association with the Quebec Major Junior Hockey League and the Acadie Bathurst Titan and the Oceanic Rimouski today announced the roster of the Quebec Major Junior Hockey team, which will compete against the Team Russia in the 2014 Subway Super Series. The Titan will host the first game of the series on Tuesday, November 18 at the KC Irving Regional Center, while the Oceanic will host the game 2 at the Colisée Financière Sun Life on Thursday, November 20th. All 6 contests will be televised nationwide on Sportsnet TVA Sports. La Ligue canadienne de hockey, en collaboration avec la Ligue de juniors majeure du Québec, le Titan Acadie Bathurst et l'Océanique de Rimouski, annonce aujourd'hui la composition de l'alignement de l'équipe d'étoiles de la Ligue junior majeure du Québec, qui affrontera la délégation d'étoiles russes dans le cadre de la Super Série Subway en 2014. Le Titan sera l'hôte le premier match de la série qui aura lieu au centre KC Irving le mardi 18 novembre à compter de 20h, tandis que l'Océanique accueillera le deuxième affrontement qui sera présenté au Colisée Financière Sun Life le jeudi 20 novembre. Les 6 matchs seront diffusés à l'échelle nationale sur les ondes de Sportsnet et TVA Sport. J'aimerais vous présenter les commanditaires majeurs de la série Super Subway, qui sont BMO, Cooper Tires, Auto Trader, et on a également aussi Sportsnet et TVA Sport. C'est un honneur pour nous aujourd'hui de cette année de pouvoir accueillir un événement comme celle-ci qui aura une ampleur au niveau national pour Bathurst. Pour nous, c'est gros. We're very happy today to actually welcome an event like the Subway Super Series in Bathurst, which is very big for us, for our community. I'd like to introduce Gerald Pettigrew, who's the spokesperson for the City of Bathurst. J'aimerais présenter Gerald Pettigrew, qui est notre porte-parole pour la série Super Subway pour la ville de Bathurst. Et j'aimerais qu'on nous parle un petit peu du partenariat qu'on a fait entre le Titan Acadie Bathurst et la ville de Bathurst. Thank you. I just want to say on behalf of the city, we are very excited about bringing this national event to the KC Irving Center and to Atlantic Canada. Personally, I've been working on this for the last 5 to 10 years with the Titan organization. We do work very close together to try to bring events to the city. We're really in partnership here and work on a daily basis. We are members of the committee, and what the Titan organization has done for our community, we're very pleased and fortunate that we can bring talent of a caliber of national and international hockey players to our city. We are looking forward to the public supporting our event and being excited about it, and at the same time helping the Titan organization grow in our community. En fait, le Titan Acadie Bathurst est vraiment heureux de faire le partenariat avec la ville de Bathurst pour un événement tel que la série Super Subway. En fait, pour nous, c'est un honneur d'accueillir des joueurs de hockey d'un talent, d'un calibre à haut niveau pour compétitionner. Donc, nous sommes très heureux, puis on est fiers aussi du travail qu'on fait main dans la main avec la ville de Bathurst pour justement accueillir un événement comme celle-ci. On est fiers aussi au niveau c'est un petit peu le but qu'on avait au départ. Je pense que les actionnaires, quand ils ont acheté l'équipe, c'est vraiment de faire profiter à notre région également d'avoir un événement comme ceci, ce qui est bon pour la communauté, puis l'économie également. Donc, nous sommes vraiment heureux. J'aimerais, sans plus tarder, vraiment présenter aussi les membres du comité organisateur. I'd like to present the member of the organizing committee because it takes a committee really to put this event together. And like I said, we're working closely with the city of Bathurst and the Titan basically. And I'd like to start with our Stephen White, our CEO of the company, myself, Isabelle Maurier, Gilles Cormier, Director of Sales for the Titan, Aaron White, Administrative Assistant. With the City of Bathurst, Gerald Pettigrew, Director, Kevin Tremblay, Meredith Casey, Yvette Lavigne, works for Parks and Recreations,
Nadine Leblanc, Treasure, Monique Boudreau, Destination Bathurst, et Mélanie Haché pour la ville de Bathurst. Ainsi, sans oublier aussi nos nombreux bénévoles qui vont faire partie de l'événement pour assurer le bon déroulement de l'événement. So I'd like to present our organizing committee: Stephen White, CEO of the company; Isabelle Maureen, myself; Gilles Cormier, Sales Director; Erin White, assistante administrative; Gerald Péliveau, directeur de la ville; Kevin Tremblay, Meredith Casey, Yvette Lavigne, Park and Recreation; Nadine Leblanc, trésorière; Mélanie Haché, ainsi que Monique Boudreau de Destination Bathurst, sans oublier nos bénévoles qui vont assurer that will have a major role also in the success of this event. So I'd like to give you a little bit more information on the tickets and the billetterie. You can get your ticket as they're already on sale. If you are a season ticket holder, you have the advantage to get your tickets for $20. It's part of the package that they've received. Si vous êtes un détenteur de billets de saison, les billets sont disponibles au prix de $20 l'unité. Et ça fait partie là, du paquet qu'on a remis à nos de bénéfices à nos détenteurs de billets de saison. Ainsi que si vous êtes un particulier, le montant est de $25. Nous offrons un prix de groupe de 10 billets et plus au prix de $20. Donc, tout est disponible à la billetterie du centre Casey Irving, à toutes les billetteries accès dans la région, ainsi qu'en ligne. Donc, vous pouvez vous procurer vos billets en tout temps. Si vous avez besoin d'un groupe, par contre, vous devez passer ici avec le bureau du Titan. If you'd like to book a group for 10 people, for 10 tickets and more, you have to call the Titan office for us to organize your package. So it's on sale now, and at any time the Casey Irving is open for service. Donc, sans plus tarder, each of the 3 CHL member league assemble selection committee working closely with the Hockey Canada to select the player for this series. So, and I know everybody's excited about to hear the new roster. So we have a total of 26 players that will participate in the event this year. We are like il y a un comité de 3 personnes qui ont été, non, excusez-moi, il y a eu les 3 circuits canadiens qui ont nommé un comité de sélection qui a travaillé de concert avec Hockey Canada pour faire le choix des effectifs. Au total, on a 26 joueurs qui ont été repatriés et les alignements pour chaque partie seront annoncés là, sous peu par Sylvain. J'ai Sylvain Couturier ici avec moi qui a fait partie du comité de sélection pour l'édition 2014. Sylvain Couturier that was part of the edition for the players selection. Also with Pierre Leduc from the league, Pierre Leduc de la Ligue, ainsi de Dominique Ricard des Voltigeurs de Drummondville, ainsi que Monsieur Raymond, entraîneur-chef également là, de Drummondville. Donc, je passe la parole à Sylvain Couturier pour l'annonce de l'alignement des joueurs. Merci beaucoup. Avant de commencer la présentation des joueurs, j'aimerais profiter de l'occasion pour remercier Subway et ses commanditaires pour amener un événement majeur comme ça dans la région, spécialement ici à Bathurst. Je pense que c'est quelque chose de gros, non seulement pour les amateurs de hockey, mais je pense que c'est quelque chose de majeur pour la région et puis la ville de Bathurst. Donc, before I start the presentation of the lineup from this year Subway Series, I would like to thank Subways and all the sponsors that is bringing that event here in Bathurst. I think for the community and the region, it's something major, not only for the hockey fans, but for everyone. I think it's something that it's big. We're talking about the Russian team coming here and all the all-star players from the Quebec League. So it's really something major, and I'd like to thank Subway again and all his sponsor for the event. So thank you to these guys. Sans plus tarder, on va commencer l'alignement. Avant de passer à l'alignement, on va passer au personnel de soutien qui vont nous aider à gérer cet événement-là. À l'équipement, M. Robert Pouliot, qui est notre gérant d'équipement, va s'occuper de l'équipe ici avec M. Alain Thibodeau. Je
pense que les deux ont été choisis là, pour gérer le match ici à Bathurst, ainsi que notre thérapeute Jesse Laroche vont faire partie de l'équipe pour le premier match ici à Bathurst. Le coaching staff, M. Benoît Gros, qui va être l'entraîneur-chef, a été choisi également, comme la plupart le savent, pour être coach en chef de l'équipe Canada cette année pendant la période des fêtes. So the coaching staff, Benoit Gros will be the head coach for the event. He also will be the head coach for the Team Canada during the Christmas break. So Ben Gros will be the head coach. Their assistant coach will be Martin Raymond from Drummondville. Martin Raymond va être un de ses adjoints, ainsi que notre entraîneur-chef qui est Mario Pouliot. Mario Pouliot will be also behind the bench and help these two guys, as well as Serge Beausoleil from Rimouski. Également Serge Beausoleil de Rimouski. Maintenant pour l'alignement, dans les buts, le comité de sélection est fier d'annoncer les nominations de Philippe Desrosiers de l'Océanique de Rimouski. As far as the goaltender situation, Philippe Desrosiers was selected, as well as Zachary Fucali from Halifax, avec le Zachary Fucali de Halifax. Les défenseurs, Olivier Leblanc from Saint John, New Brunswick, Alexandre Carrier de Gatineau, Ryan Grave de Québec, Nicolas Meloche de Bécomo, Dylan Labbé de Shawinigan, Samuel Morin de Rimouski, Jérémy Roy de Sherbrooke. Les attaquants, Alexandre Alain Gatineau, Yann Pavel Laplante Victoriaville, Jérémy Grégoire Bécomo. Jérémy, pour ceux qui ne le savent pas, c'est le fils de Jean-François qui est notre assistant entraîneur. Jérémy is the son of J.F. Grégoire, our assistant coach, for people who didn't know. Joël Rattel de Drummondville, Anthony Deluca Rimouski, Nicolas Aubé-Cubel Val-d'Or, Alexandre Ranger Chicoutimi, Anthony Richard Val-d'Or, Frédéric Gauthier Rimouski, Clark Bishop Cabreton, Laurent Dauphin Chicoutimi, Nicolas Roy Chicoutimi, Daniel Audette Sherbrooke, Julien Pelletier Cabreton, Anthony Beauvillier Shawinigan. And we always save the best for last. On garde toujours le meilleur pour la fin. Très heureux d'annoncer que Guillaume Brizois, notre capitaine, Guillaume Brizois, our captain, was selected as well for Team Subway, Team Quebec. So very proud and very well deserved as well. So c'est l'édition de 2014 de l'équipe Subway pour la saison 2014. Et félicitations aux joueurs nominés et très heureux. Guillaume, how does it feel to be the lone Titan representing the team as well as the Acadie Bathurst region? It's a great opportunity to represent my team and to compare myself with the elite of the league. And Coach Pouliot, what does an opportunity like this present for a young player's career? Well, it's when you have the opportunity to play at that level is a big window, and to compare yourself, like Guillaume said, compare yourself to the other players. But at the end of the day, will be a great opportunity to play against the best player and play with the best players and to improve himself. And Gerald, you were saying that you've been working with the organization for a little over a decade to try to bring the series to Bathurst. What are your thoughts on finally seeing it come to fruition? Yes, we've been working on this. I've been to other Super Series in the queue, been up to Drummondville and met with people up there, and we're pretty excited on behalf of having the team come here. It's fortunate, but it's not something that's going to happen every year. Could be a long time before you see another one, because it seems that every team has an opportunity to host one of these, and to have it come to Bathurst and work with the Titans. And so, what it does for our city, we're more than excited about for that. And Sylvain, what kind of performance are you looking for out of Guillaume? Out of Guillaume? His
best effort. I mean, no, we know what Pion can bring to a hockey team. He's a, you know, he's a guy who brings his A game every game, and as long as he doesn't put too much pressure on himself like any other players in the team, I think we'll see the best of Pion. What do you look for in a player? Obviously, skill. Skill was the big thing. The speed of the game, especially those games against Russia, you'll see that the speed is something that is different than what we used to be here in our league. So different thing that we look at it, and definitely the grit of the players. And there's a mix of things, but definitely, as you can tell, skills and speed is two criteria that we definitely approach very carefully for the selection.